Bwswkango Haktorphani chongbari o chongbarino kitingwi kwtal Dehli o hapango achukjak thwngrwng bodolrog khobwi juda kebengnai bodolrogni uram kuthumlaijak Aboni wngwi Kwrak salo West Bengal ni montri okra Mamata Banerjee ni kobokmung bai Dehli o kebengnai bodolrogni koklam panda khwlaijak. Haktorpha chongbari wngthun eba 2024 ni Lok Sabha chongbari wngthun kebengnai bodolrogni bisingo kwthalai thani West Bengal ni yak pholokjak tongo hwnwi kha khlaika Dehli ni thwngrwng butubo. Kwrak salo West Bengal ni montri okra Mamata Banerjee ni kobokmung bai Dehli o kebengnai bodolrogni achukjak bai teibo srai saimangka. Aboni bisingo saimangka bwskang Haktorpha chongbari West Bengal ni phan teibo yapri yasa agoi tongka hwnwi kha khlaijak. Tamoni hinmale West Bengal ni kwcham hastepha eba Mahatma Gandhi ni busuk Gopal Krishna Gandhi no Haktorpha chongnani hwnwi sanmung tisaka kebengnai bodolrog koktoma tongkhoni bwkhaktwi koktoma mangkha kebengnai bodolrogni bisingo Bwswkango Gopal Krishna bai kwrwnglaimung bangsai tongjaka kokdungni bisingtwi kebengnai bodolni kwbangma thwngrwng thwngnairok bobai kok salaika jotoni koimung yachagwi Haktorpha chongbari o batanini bagwi koilekha bono aboni sikang 2027 bisio yakchu Haktorpha achukthani bagwi bini bumung nosa khlaika kebengnai rok phiaba chongbari bo Bengal Naidu ni thani chengkha Gopal Krishna Lukurok tabuk mokol kailejak sabo achuk phainai Bharat Haktorphani achuk thayo. Bio report Kwrak.